Kita lanjut ke cerita kali ini, ya. Lenggang Palembang sekali ini bercerita masalah emak. Kalau kita dengan emak kita, apakah emak bahagia? Ah, kalau ada duit. Anak yang berbakti itu segalanya untuk umak. Kalau kamu dak untuk umak, kamu termasuk anak-anak yang setengah durhaka. Setengahnya masih pacak dimaafkan lagi. Lagi ya? Iya. Jadi, asalkan umak bahagia. Nah, umak bahagia, asalkan umak bahagia, ceritanya kali ini, kita ikut sama-sama. Karena lagi masuk Palembang, baju tenang jadi gelombang. Karena lagi masuk jadi tenang. Mari kita saksikan YouTube Cek One Cek Wan di masa perjalanannya. Lewat. Lewat. Nah, kamu jalan ke mana tadi? Skip. Muter, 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 muter. Aku ikut. Kamu dari belakang doang. Agak mundur lagi. Belakang doang. Aku tahu belakang. Awak agak untung tadi. Kaki lu agak cepat tu. Kau yang tantang cepat tu ni, saya ajar dia, yang enggak. Kau nak tantang pantun aku. Jangan dia tak sejam kau pantun semua. Makan gomak samo gulo. Iyo, aku makan gomak samo gulo. Itulah di jalan gulo no. Iyo, gomak itu kan kurang manis. Jadi, gulo. Makan gomak samo gulo. Sedikit. Ini yang betul ni. Kaki utak ni. Kau jangan fitnah, Wan. Aku tak ngaruh utak. Utak aku ni kau dah cakuan. Cakuan. Ya, apa penonton? Cacak main ini. Kawan aku paling jelek dia punya. Makan gomak samo gulo. Ini kita beli. Itu baik. Alah kelemak jadi wong kayo, nak dibeli harga. Ayu Ting Ting. Aku tadi kan kita beli. Iya, perasaan ini Pak Kotak. Meriam Belina. Makan gulo samo kuaci. Nah. Makan gulo samo kuaci. Yo. Nah, kuaci, ya. Ayo. Itu tuh. Makan gulo samo kuaci. Makan sudah. Makan gulo samo kuaci. Hei, penonton. Hei, penonton. Kamu tahu dak? Kamu tahu dak? Aku ni wong gilo dari tadi. Oke, aku ngaku duluan. Ah, batuan. Kau tak ngaku bae jadi orang gilo, seluruh rakyat Indonesia itu tahu bahwa kau itu gilo. Senengnya aku tadi. Kau tahu aku tergilo-gilo malam-malam. Yo, sawah gua mah, wah, di BKK sawah wong pinggir, Pak. Ngaku ke siapa, Nang, ya? Oi, Babu. Tolong dulu. Kau minta tolong. Pak, anak datang dari dusun. Makan ngomong ke kalau bukan tidur. Ayo, ngomong. Biasonyo orang minta tolong lemah lembut. Ikau bencana. Kate perasaan. Minta tolong dengan Allah Subhanahu wa Taala. Awas kita ngomong ke soal agama, dia merasa. Dio itu kalau ada orang datang, cair. Macam mano makan tu tadi dak, Pak? Mano macam apo dak? Mak mano cerito? Ini pastinyo masih minta. Kenal dulu, kenal belanyo. Kau cerito. Kau sebagai apo? Kau cerito, tapi kau gilo kau. Jadi ini cerito, cerito aja. Ini kawan ngomong kayak itu. Aku pada direktur harus ada wakil direktur. Nah, lo juga kau. Ini wakil direktur. Kawan itu jadi. Pasti kau pada aku. Kawan, eh. Hah? Kawan, ah, kita, eh. Gilo, weh. Kita keluar, kita keluar. Ayo, ayo. Kamu pilih, Pak. Kalau tak, aku keluar. Ah, jangan. Kamu boleh kan aku selalu keluar. Hidup ini disesuaikan dengan rai, Pak. Aku kurang, Pak, bisa. Kurang kau tu yang jelas kau tu tinggal berjalan pas tu, bum, bum, bum. Nah. Aku semangat. Nah, yang ini membantu. Yo, membantu. Jadi kita kan usaha. Yo, yo. Jadi, ayo, oh, ayo, direktur, ayo, direktur. Tadi sudah ayo. Yo, yo. Oh, taruh, pakai direktur. Nah, ini pembantu. Nah, pembantu ini, mau kerja apa? Umpamanya datang dari luar. Nah, tadi cerita, iya, oh, dengan, dari kenapa dengar? Iya, oh, oh, oh. Iya. Ayo, ayo, ayo. Mana, mana? Oh, ya, masih ada di sini. Oh, iya, iya. Pernah ke laut tak? Oh, nemen. Pernah, pernah. Pantai. Yo. Yo. Apa yo? Aku itu orang kayo. Rumah kita yang paling besar. Apa sih, main hotel? Lama kali kawan, Pak. Pinjam rumah, ya? Ah, pinjam rumah, ya. Sampai berdua, ya, pinjam rumah. Iya, iya. Jadi,